Datos de gatos. ¿Por qué tu gato se apodera de tu silla? ¿Te ha pasado que te levantas un segundo y tu gato ya se adueñó de tu silla? No es casualidad. Y tampoco un acto de rebeldía. Tu gato siente tu calor y lo adora. Es como un sillón calefaccionado para él. También es su forma de marcar territorio. En su mente, la silla es suya y tú eres su invitado. Y si te ve usándola siempre, asumirá que es el mejor lugar y lo hará suyo para siempre. Así que la próxima vez que te la robe, ya sabes por qué. ¿Tu gato también hace esto? Cuéntanos en los comentarios. Suscríbete para más datos gatunos. Dale like si amas a los gatos.